Studiyanın modernizaţiyası hem maasuz geçmäk HD formatına. Bunnar en önemli prioritetlär, angılarını belli etti kendi işindä GRT cümnä kompaniyası, nışannadı gözledici nasaatın öndercisi Mihail Vlah. В мае месяце компания перешла в цифровое вещание, и мы остаёмся, если не в 90-х, то в 2000-х годах по оборудованию, по техническому оснащению. И сегодняшний формат искажает вот картинку, если посмотреть, потому что мы где-то там далеко. ГРТ, как крупнейший вещатель, фиксирует и обрабатывает большой объём ежедневной хроники, которая составляет основу истории гагаузского народа и Гагаузской автономии в целом. К сожалению, реальность такова, что данную информацию компания способна хранить более трёх месяцев, потому что нету архива, нет у нас таких мощностей, чтобы хранить архив. А вы все знаете, что архив — это очень большое богатство нашего гагаузского народа. Problemaların birisi kompaniyada hep sayılêr eski tehnika. Gözledici nasaatın öndercisi Mihail Vlah nışannadı, ani maasuz lääzım işlettirmää eni strategiyayı. Мы посмотрели чёткое видение и миссию, которые должны способствовать профессиональному росту, оптимизации расходов, внедрению новых стандартов финансового менеджмента в компании, рационального расхода публичных финансов, посмотреть систему планирования бюджета. GRT cümnä kompaniyanın gözledici nasaatın öndercisi çizgiledi, ani bitki yıllar geçirän paraları regionun bücetindän etişmeerlär diil sade tehnikanın modernizaţiyası için, ama ödemää uzmannara kazanç parasını da. Bakmadan buna, GRT cümnä kompaniyasının jurnalistleri yapêrlar ilk davalarını, ilerlederlär gagauz dilini, çizgiledi Gagauziya Halk Topluşunun deputatı Mihail Jelezogla. 558 saat gagauz dilindä lafedilmiş. Bizdä lafediydi başkan, bakannık komiteti, deputatlar, Makarka, 200 saat yılda. Bana geler, ani bizim gagauz dilimiz bulunmayacek bu, neysä, durumda, nicä büün bulunêr. Onun için isteerim sölemää çok saa ol bütün kompaniya jurnalistlara, наблюдательный совета, ani onnar bu işi yapêrlar. Halk Topluşun başın yardımcısı Georgiy Leiço nışannadı, ani diil çoktan GRT açtı telefon radionun sesleyeni Gaydar küüyündän da haberledi, ani onun yaşamak erindä yok canlı efiri. Я так понял, это связано с переходом с аналогового на цифровое телевидение, да? И коли это так, скажите, пожалуйста, как нам тогда создать условия с тем, чтобы вот этот переход не повлиял на доступность нашего населения к передачам ГРТ? GRT cümnä kompaniyanın gözledici nasaatın öndercisi Mihail Vlah nışannadı, ani lääzım satın almaa pristavka ţifra yayını için. Lääzım bulmaa para da satın almaa bu tedarlıkları fukaarä insannar için, çizgiledi Mihail Vlah. Сегодня, если цифровое телевидение и нас стала видеть вся страна, более 90%, 98% охвата, то в Гагаузии мы, к сожалению, потеряли. И у нас есть такие социальные ролики, где, когда правительство выдавало эти тюнеры бесплатно до 25 мая, очень мало людей воспользовались этим. Вот здесь нужна, конечно, помощь и поддержка депутатов с каждого населённого пункта, мэрию и социальных работников, может, даже исполнительный комитет подключить. Halk Topluşun deputatı Sergey Zahariya lafedip GRT cümnä kompaniyanın otçodu için nışannadı, ki lääzım işlettirmää kompaniya için ilerlemäk strategiyasını. У нас есть целое агентство по привлечению инвестиций. Как часто вы обратились к ним, чтобы они вам помогли привлечь какие-то международные фонды, гранты, чтобы вы смогли модернизировать, скажем, наше общественное телевидение? И какова динамика просмотра нашими гражданами, нашими жителями Гагаузии телевидения за, скажем, последние 3-4 года? Deputatların bir payı açıkladılar kendi fikirlerini, ani onnarı teklif etmeerlär pay almaa deyni programmalarda. Neyä Halk Topluşun başı Dmitriy Konstantinov cuvap etti. Я считаю, вот здесь как раз все депутаты, не надо никого записывать, все идите, и кого откажут, тогда мы разберёмся. Я хотел как раз... Чтобы мы сняли все эти вопросы. Вот скажите, мы пришли туда и отказали, и всё. Вот надо просто по-другому разбирать его, и всё. Gagauziya radio televizion cümnä kompaniyanın 2021-ci yıl için otçotunun kabledilmesi için seslerini verdilär hepsi deputatlar. Поэтому